Tindakan pikat ruak-ruak, semoga nongol. Ruaknya nongol guys. Ruaknya nongol. Set. Set. Poin. Lanjut, kita tunggu lagi. Poin. Kita pindah lokasi, lokasi garakan. Kita pikat di sini. Moga aja nongol speakernya. Kita umpetin ya. Kita tunggu aja. Garangannya nongol guys. Semak-semak. Nggak mau keluar. Masih semak-semak. Situ. Kita tunggu. Masih diam dia. Masih diam, kita tunggu. Wah, kabur guys, kabur. Wah, garangannya kabur. Wah, mungkin tahu saya nunggu dia. Kita lanjut nunggu yang lainnya. Setelah kita tunggu 30 menit lebih, hampir 1 jam ya, nggak ada nongol. Kita balik kanan aja, kita lanjut besok pagi-pagi bener. Kita ambil speakernya. Ya, kita lanjut besok pemburuan garangan. Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Salam satu laras.
kita lanjut besok pagi guys.